guys, sekarang aku mau unboxing labu lagi. Tidak apa-apa. Aku kan udah unboxing yang ini. Sekarang aku mau unboxing lagi. Ayo. Sini. Ayo. Unboxing. Ini ada sushi sih. Semoga dapat yang warna kuning itu ya guys. Ini kan yang coklat, bukan coklat. Kuning. Coklat. Gila nih tuh ya. Hah? Iya. Kuning. Dadah. Kelihatan guys. Lukisan yang mana guys? Tapi- Halus. Oke, sampai jumpa lagi. Dadah.